C'est un jour sombre pour la démocratie parlementaire. Nou bann kamarad parlimanter, avek boukou d'assiduité, zot pran letan, zot prepar zot kestion, zot demann zot kestion, me li inakseptab ki bann kestion ki politically correct e parliamentary correct, dapre les provisions de Standing Orders, parfois être rejeté sans aucune justification basée sur les provisions de Standing Orders ou bien de Erskine May. Li tro fasil sit Standing Orders e Erskine May, parski ou ena kom Speaker la desizion final pou dir ninport kwa. La PNQ, c'est une arme puissante, hein, de l'opposition. E kouma nou dir, lopozision bizin have its say, basé bien sûr sur les provisions de Standing Orders. Mo demann enn kestion, e mo avoy la kestion, bien sûr en forme de draft, à 9 heures moins 15, au bureau du clerk. E si ena sertennman, dizon, ena sertenn omision oubien amandman pou fer, de bonne foi, nou esanz informasion e nou amenn sanzman voulu. Dan la kestion, ou trouve, mo demann konsernan one subject, la personn ki apel Misie Vinash Gopee. E la personn, se vre, li gagn le fasilite de boukou minister. E la, an term de mem mwa, e avek resers ki nou finn fer, li mem gagn bann seki nou apel bann insider information. Li gagn boukou gratuities, boukou de fasilite, kot mem, parfwa, mo demann la kestion. Mo demann la kestion, si pa pena seki nou apel enn desizion priz kot li gagn bann le fasilite atraver de kontra, parski le fasilite, ke se swa expression of interest, oubien bann kontra deza tailor-made. Mo demann la kestion. E mintnan, letan mo avoy mo kestion se matin, an prinsip, kan mo avoy enn kestion, le clerk matin la, li dir, bon, li draft, mintnan, vwala bann koreksion ki bizin fer. Enn fwa fini fer koreksion, la kestion ki pou et demande o minis konserne oubien o Premie Minis. Enn zourne fer mwa travay. E avek lekip ki nou ena, parski azordi, vandredi, le parlman sieze a 4 er, kontrerman o mardi, kot within, kouma dir, dan lespas de mwin de 45 minit, nou fini konn la kestion ki final. E biensir, avoy sa o minis konserne, me an atandan, biensir, le minis fini gagn brib de la kestion e li koumans apel so bann ofisie pou prepar larepons. E me zinformasion, se ki tou le minister konserne, tou le zinstitision konserne par sa kestion la, zot inn koumans fourni zot informasion. E sa, mo dir avek konesans de koz. Nou ariv 1 er, 1 er 10. Lerla ki mo gagn apel de Madam Clerk de Lasanble pou dir mwa ke la kestion finn rezete. Setadir, 9 er mwin 15, se 1 er 10 ki mo gagn larepons di biro di clerk pou dir mwa ke la kestion a ete rezete. Alor, mo demann madam la larezon. Li sit mwa dan le Standing Orders, seksion 20, pardon, 21 e 22. Hein, 21 e 22. Lerla, mo osi, mo dir li, get sa. Nou pa'nn avoy kestion sinpleman parski se nou ena enn obligasion e pou demann kestion, me se nou drwa. E letan ou get kestion Ou ena seki nou apel private notice question, seksion 23, kot le leader de lopozision demann so kestion. Li pa refer a sa seksion la ditou, li refer avek question to ministers. E li refer a content of question. Content of question, seksion 22(1)(a), nou koz koreksion Ritesh ki la, e nou bann kamarad chevrone ki konn bien, ok, les provisions de standing orders, parski avan avoy enn kestion, li cheke, cross-check, parski ena konesans osi legal. Li dir not more than subject, one subject. Be misie Avinash Gopee enn subject an limem. Alor, parski lerla nou demann tou seki ena pou fer avek sa konpagni la, avek lakonpagni de misie Gopee. E lakestion kler, tou bann terin ki li'nn gagne, li, biensir, e so konpagni, le lokasion ki bann la pey li, dan boukou bann konpagni li asize, ok? Eski finn ena, sa se siplemanter, konfli dintere, e dir nou tou kontra ki lakonpagni inn gagne, odela de 80 milion. Nou pe koz land drainage, nou pe koz bann gro, gro proze. Anou get, nou koumanse, kisannla ki donn li later? Landscope. Li vinn dir nou, Landscope pe donn li later. Li gagn later, e kisannla ki pe lwe sa? Economic Development Board. E Economic Development Board lwe sa pandan konbien tan? 10 bann ane. Zot rant dan so batiman, e batiman avan monte, hein, fini sign kontra, fini sign kontra, pe dir pou ena seki nou apel lanvlop teknik e fiskal, batiman pa existe, lor enn batiman fantom, pe sign kontra. Me si nou dan lopozision, nou pa dimann sa kestion la. E avek enn lokasion ki mo pa kone ki manier, ok, inn deside pou fer, me selman enn zafer ki mo kone. Mo kone misie Cartier, n'est-ce pas, misie Cartier, ti chairman EDB. E mwa, dapre informasion ki mo ena, mo kone ki presion finn ena lor le board pou ki EDB, biensir, finn ena lexersis, et cetera, finn fer, right? Me ki presion finn ena pou ki EDB pran cinq floor dan batiman misie Vinesh Gopee. Cinq floor. Par mwa, konbien li peye? Preske 4.1, 4.2 milion roupi. E lor, kan zot kalkil sa, lor 10 an, kone konbien larzan li pe fer? Koumadir, zis lor EDB, avek sa kantite lokasion ki li pe gagne pandan 10 bann ane, li ase pou kouver so fre konstriksion so batiman. Hein? Wi. E aster, li pa zis aret avek EDB, li ale avek Financial Services Commission. Me Financial Services Commission, pandan 6 mwa, li fini sign kontra, batiman vid. Li sign enn kontra, e nou dimande tender sa kontra la. Batiman vid, li pey 50 milion roupi par an, hein? Li pey lokasion par mwa, konbien? 4.6 milion roupi. Alor, donk, seki nou ti pou demande, swa mo ti atann ki le Premie Minis reponn a lakestion, parski nou tann dir zot tou pe fourni bann informasion, Premie Minis vinn dir nou, eski lexersis inn fer an tout transparans? E finn ena, finn pliye zot devan seki nou apel bonn gouvernans. E laba, ou ena State Bank. State Bank, li, li lwe 4.5 floors, 0.5 ground floor, kat floor apre li lwe. Sa osi nou le kone ki kontra, parski li, seki li'nn fer, li, li'nn fer, kouma sa, vente en futur achèvement, right, li'nn aste. Pourtan, mo le kone quel est le montant. E seki pli grav, State Bank ena later laba. Li ena enn arpan later. Me kifer State Bank li pa mont so tower laba limem? E lwe, efektivman, avek bann departman, konpagni etatik ki apartenir a Leta. EDB ti kapav fer sa, li ti kapav mont so tower. Kan mo pe koz State Bank, Standard Chartered pena so tower laba, MCB ena preske kot Saint-Jean, ou vini mem ou ena ABSA, ou ena State Bank of India, ou ena tou. Me kifer obliz labank State Bank of Mauritius aste kat floor san ki nou kone le kondision etabli e le tender etabli? Me kan nou dir sa, e kan ou get aster, savedir lor tou sa bann tailor-made, e kot finn ena, kouma mo dir, bann fasilite ki akorde. E mo pou al lwin, pli lwin ankor. Li evidan finn ena insider information. Ena dimoun pe koumans demann lakestion, me bizin finn ena insider dealings osi. E kan, a lafin de 10 an, kone konbien miliar roupi profi misie kamarad la pou fer? Misie Gopi? Plis ki 1 miliar roupi profi. Kisannla ki pa ti a kontan et enn biznesmenn, li pena enn sou dan so pos, li vini, li gagn later avek Landscape, li gagn le gran fasilite avek, ok, avek le biro di Premie Minis, parski Landscape tom sou biro di Premie Minis, avek tou sa bann institision ki nou kone la, right? Boug la vini san konstrir so batiman, so batiman fantom. Batiman fantom. EDB inn fini dir li pou rant laba, li pou ena enn kont, li pou laba pandan 10 an. SBM finn vinn aste kat floor. FSC, pandan li fini pey 6 mwa, li pa rantre ladan li. Savedir, nou tou kone antreprener, li pran risk, li fer so investisman, me savedir li tro fasil de fer devlopman fonsie. E mintnan, nou dimann lakestion. Seki nou apel le bien ki apartenir a misie Vinash Gopee. Xavier Duval ti dimann enn kestion lor bann later ki trouv dan seki nou apel le triangle de Réduit. E kan li demann sa, le vis-Premie Minis, Misie Obeegadoo, konsernan later ki pe pran avek IMCA e State Land, de Tamil Cultural Centre, le Tamil, ouais, pou konstriksion Tamil Cultural Centre, ki li pran avek la federasion. Ok? Li dir epi li pran sa. Enn ti mama ti pou avoy zot La Vigie, apre sa, Côte d'Or, Bondie mo kone ziska aster la. E pourtan, ke se swa IMCA, ke se swa nou bann kamarad, ok, de fwa Tamoul, zot ti pare avek zot proze. Me pe pran sa kan ou tann repons misie Obeegadoo, li dir ti pa pou medical hub. Mintnan, ki medical hub nou pe koze? Deza, ou konn tre bien, ena le proze, kouma apel sa, Green? Green, Royal Green. Royal Green, le fameux Royal Green. E mintnan, kan nou koz le fameux Royal Green, kisannla ki prezidan Tourism Authority? Misie Vinash Gopee. E dan Royal Green, odela, biensir, bann lapartman de lix pou bann personn aze, tre bien, ou ena lopital, korek. Me si ou ena restoran, ou ena bar, ou bizin gagn permision avek Tourism Authority. Me li prezidan Tourism Authority. Deza la mem, ena enn konfli dintere kot li asize, le gran patron, e aster ou konn sa, seki nou apel sa skandal de Beachfront Residences la, kot ena, li vann enn apartman laba, enn bungalow, pardon, enn bungalow, plis de 150 milion roupi. E seki pli grav ankor, koumadir pou la premie fwa, zot amann regleman dan seki zot apel International Hotel Scheme, right? IHS, se sa non, IHS, right? Pou zot donn le fasilite a bann etranze pou vinn propriyeter state land. E zot fer li, kone, koumadir, surreptitiously, ou pa pe kone by regulations, oubien parfwa zot glis kiksoz dan Finance Bill. Me kan mo vini, mo pe demann sa kestion la. Pa pou le plezir, pou gete, se pa kestion la, bloated, oubien pa bloated. The subject, se Misie Vinesh Gopee, Vinash Gopee. E la, ou pa kapav anpes dimoun demann lakestion, kouma li kapav gagn tou sa fasilite la, enn vites foudroyant? Ou kapav anpes dimoun demann lakestion, eski li pa homme de paille de le chef de la cuisine, oubien le chef du MSM? Ou kapav anpes dimoun demann lakestion, eski li enn homme de paille? Demann ou ki manier e avek ki lodas, hein, e lotorite zot vini, zot tir later avek Federasion Tamoul e IMCA. Kan zot ti pre avek zot plan, Minis Obeegadoo mem inn bizin reponn lor la. Sa kestion la, zot, inn fer zot boukou, zot ti kone zot pou gagn boukou de mal ar sa kestion. Parski baze sur les faits, les réalités, ou pa kapav ena proze tailor-made san ki ena latransparans e san ki ena labonn gouvernans. Dan enn ka koumsa, ou kone, a se zour, nou pa kapav dir refer sa Financial Crime Commission, ziska ki nou vinn avek nou Serious Fraud Office. Omwin ladesans, sachan tre bien ki ena konfli dintere. Inn gagn tretman spesial e diferansie konsernan later. Finn pous bann kor paraetatik e institision kot gouvernman ena enn mazorite preske absoli, right? Kouma labank, inn obliz zot aste atraver seki nou apel vant an fitir, VEFA la, ok, d'achèvement, hein? Inn obliz zot aste. E apre, nou konn tout lapresion ki finn ena lor EDB pou fer li bouz dan sa batiman. Me le bien de Misie Gopee, li pa zis dan Ebene, dan triang de, bon, pa bizin Bermid, dan le triang de Réduit, me osi al ziska Asmara. E amand sa IHS la, pou ki li gagn enn tretman diferansie ki dot pena. An enn mo, li, azordi, lezetranze bel e bien pe vinn propriyeter state land. E sa, pou mwa, se enn skandal di siek, sa. Alor ki sa mem, omwin si ti ena ladesans, ti bizin fer li step down. Ou ni ti, nou pa pou kapav dir enn komision danket, sa se lwin de la, parski nou pa pou kapav dir refer sa FSC, me enn zafer nou dir ou. Eleksion fini, e mwa mo kone sa lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou pe pran pouvwar. Au nom de la transparence, de la bonne gouvernance, laverite pou eklate lor la. E lerla nou kone si pa ena homme de paille, kisannla ki veritab propriyeter tou sa bann bien la. Mersi boukou. Wi. Get mwa sa. Li retourne, li get mwa la. E, mo dir sa, ti Ah, wi, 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 wi. Les mwa dir. Les mwa, dernie mo dir. Wi, bien, wi, mersi. Mersi, bann kamarad. Mo fer enn ti rezime par rapor a sa ki'nn pase azordi. Lider lopozision inn explik li linportans so PNQ. Mo bizin dir, sa travay la, se enn travay ki finn koumanse plizier semenn, enn travay de fourmi, de resers, ki ti pe kontigne, ki azordi inn vinn kilmine a enn PNQ di lider de lopozision, bien presi, bien focus lor sa ki lider lopozision e lopozision Parti Travayis, MMM, ND, nou'nn ariv a lakonklizion. O sant de sa PNQ la, ena Misie Gopee. Zot dir, mwa, mo konn li Avinash Gopee, zot dir, mwa, li apel Vinash Gopee. Vinash Gopee. Li o sant sa PNQ la, parski li o sant di pouvwar di MSM dan lotel gouvernman. Li siez lor plizier board, li ena lorey di Premie Minis, e Li ena bann mwayin finansie enorm. Mo pou sey fer enn ti kronolozi an 5 minit de sa ki lider lopozision ti ena lintansion fer a 4 er azordi dan PNQ. Premie kiksoz ki lider lopozision ti pou leve, se ki misie Vinash Gopee, so konpagni apel PSH Investment, li gagn enn kontra avek EDB lor 10 an. Kontra IPP, Independent Power Producers, pou lindistri kriyer lor 20 an. Li, li gagn kontra lor 10 an. Se koumadir enn masinn a sou ki'nn donn li la. Ou kone masinn a sou kouma ete? Kouma ou pes li koumsa, larzan grene. Li gagn kontra 10 an pou 500 milion roupi. Savedir lor 10 an, li ramas 500 milion roupi kan li lwe so batiman, enn floor so batiman ou de floor so batiman avek EDB. Avan ki batiman la konstrir, batiman la ankor terin vag, bouldozer pa ankor pase, masinn pa ankor pase. Li gagn sa kontra 500 milion la, e misie Gopee, kan li'nn fini gagn sa kontra la avek EDB, li koumans monte. Mo rapel ou ki kontra ki li pe monte pou so batiman de 14 etaz, ki apel 7 Exchange Square. Batiman la apel 7 Exchange Square. 14 etaz, koumadir enn Centrus, enn lot Centrus akote. Sa batiman la, pou mont li, dapre bann exper ki lider lopozision finn konsilte, li kout 600 milion roupi pou mont sa batiman la. EDB inn fini donn enn kontra 10 an pou 500 milion roupi. Savedir larzan pou mont batiman misie Gopee, inn fini met dan enn kwin. Korek. Li mont so batiman. Samem ki lider lopozision ti anvi kone zordi, parski li pa kapav enn kouinsidans. Otan konpagni de Leta, koumadir trouv zis misie Gopee ki ena batiman dan Moris. Personn. Ou kone konbien batiman lib pa pe servi partou antie Port Louis la? Deziem konpagni ki lwe, e sa Ehsan Juman ti lev sa kestion la, li al lwe letaz dan 7 Exchange Square, se Financial Service Commission. Fek revok chairman Financial Service Commission la. Fek revoke. Inn met gouverner Labank de Moris chairman Financial Service Commission. Li bon, Ehsan Juman rantre parski limem ki ti lev sa dan parlman, sa liev la, gro liev la, lor Financial Service Commission. 50 milion roupi. Pa fini. Bann Morisien pou etone ki lider lopozision ti pou vinn avek enn kestion zordi. State Bank of Mauritius, zwayo de Leta, kot tou Morisien ena kas, zot kas ramase laba. Ti planter, ti malere, ti fonksioner, larzan lepep dan State Bank of Mauritius. State Bank of Mauritius pa mank plas. Li si li desid lwe sink letaz avek misie Gopee lor so 7 Exchange Square. Sink letaz pou 600 milion roupi. Paret ki lekol kouyon ferme, nepli ena lekol kouyon. Si sa pe vinn anbet nou zordi pou vinn dir, Arvin Boolell kom lider lopozision e Lalians Parti Travayis, MMM, MND pa'nn resi poz sa PNQ la zordi, lapopilasion realize ki le lider lopozision inn trouv petet le skandal, pa di siek sa, sa ki nou trouve la la. Ki kalite zoli lizie sa misie Gopee la kapav ena, pou ki zordi li gagn Financial Service Commission enn kontra avan so batiman monte. Labank State Bank aste sink letaz ar li pou 600 milion. EDB, EDB pou 500 milion lor 10 an. E misie Gopee, anou dir kler, misie Gopee, se pa premie kiksoz ki li pe gagne. Lider lopozision inn dir, terin inn gagne dan kouma apel sa? Royal Green la, Ebene sa? Ebene? Ebene. Ebene. Triang, le triang. Triang de Ebene. Triang de Réduit. Ou realize a Réduit, e sa later la, lider lopozision inn dir, inn pran sa avek bann sant kiltirel. Bann sant kiltirel, finn donn sa misie Gopi, Royal Green, espes, zot dir mwa, li enn klinik, an mem tan li enn home, e li enn lotel. Li enn lotel. Li enn lotel. Ou realize ki kantite Blue Eye Boy, e sa blue la fonse, sa enn ble fonse sa. Pou sa kantite kiksoz la, li pe gagne. E se pou set rezon ki lider lopozision ti anvi kone, li pa'nn poz kestion la okenn lezot minister. Li'nn demann sa Premie Minis limem, parski se li ki bizin reponn. Kouma sa dimoun la, ki siez lor plizier board, pe gagn otan kontra avek bann institision de Leta. E pa fini. Kan ou realize ki Trwa Arpan finn donn Royal Green, aster la nou al aprann, mo pa ti kone mwa, travay de resers lider lopozision inn montre ki ena Asmara Beachfront Residence. Mo dir ou, detanzantan, mo dan kote Bambou, Rivier Nwar, Fik an Flak, premie fwa mo tann sa. Asmara Beachfront Residence. Misie Gopi inn monte 60 bungalow lor later de Leta. Mo pe bien dir, lider lopozision? Wi, wi. 60 bungalow lor later de Leta. Lider lopozision, dapre travay ki nou'nn travay, lider lopozision ti ena trwa kestion pou le Premie Minis. Nou dir trwa kestion le Premie Minis a lapopilasion. Li dir, premie zafer, Is the Prime Minister aware? Lider lopozision ti pou demann sa 4 er dan parlman. Is the Prime Minister aware that the price per unit on those Pas Géométriques state land, later Leta, has fetched up to 150 million roupies enn bungalow? Li pe vann 60. Kestion nou ti pou demann Premie Minis, eski li okouran ki misie Gopi, lor later Leta, li pe al fer kas, enn bungalow 150 milion roupi? E ou la, ki ena ladan? 150 milion roupi, enn misie Gopi pe al vande, ena 60. Nou ti pou demann Premie Minis, eski ou okouran de sa? Deziem kestion. Will the Prime Minister table the lease agreement of Horizon Suite Resort? Samem sa bann apartman la sa, li apel Horizon Suite Resort Limited. In the name of transparency, accountability and good governance. Eski Premie Minis dispoze depoz lor latab Lasanble Nasional kontra de sa ki signe pou later de Leta? Pravind Jugnauth pa pou gagn sa sans la reponn. So goalkeeper inn rant an ze. Trwaziem kestion nou ti pou demann li. Is the Prime Minister aware that Mr Gopi and his company, Horizon Suite Resort Limited, will cash, ekout bien Morisien, 5 billion rupees lor sa 60 apartman la? 5 miliar roupi, ler li vann so 60 apartman, 5 miliar roupi rant dan lakes. Eski Premie Minis okouran sa? Samem kestion ki lider lopozision ti ena pou Pravind Jugnauth zordi. Samem lider lopozision pou explik zot ki'nn pase taler dan biro Speaker la. E mo ti ansam ar li, li va explike taler kouma reynion la inn deroule. 5 miliar roupi. Eski ou pa krwar li lezitim lepep Moris kone kouma enn dimoun ki yer ti enn ti antreprener, zordi avek MSM o pouvwar apre 10 an, li pe gagn otan miliar roupi? Savedir tou konpagni de Leta pe aste batiman, zis batiman Gopi. Ena zis batiman Gopi pou aste e le Premie Minis pena nanye pou dir. Parski kifer? Parski nou pa kone, eski misie, nou pe poz lakestion, eski misie Gopi, li enn pretnom pou kikenn? Kouma dir sa? Enn misie an pay? Hein? Homme de paille. Homme de paille ou femme de paille? Se peut, hein? Parski pena zis le chef de la cuisine, ena la chef de la cuisine. Pou fer gender. Wi, gender. Ou femme de paille. Sa kantite kas la. E zordi, mo terminn lor la. Ou realize, e zot ena ladesans. Lepep Moris bizin konpran sa. Zot ena ladesans vinn diskit finansman bann parti politik. Sa bann la pou vinn koz finansman parti politik, kan otan miliar inn montre la, pe donn enn dimoun. Nou pa pe dir pe donn enn klub, nou pa pe dir pe donn enn fami, nou pe dir pe donn enn dimoun. Ou realize kifer lirzans ki Lalians Parti Travayis, MMM, MD pran pouvwar. Ou pou realize ki pou reste kan ler vinn pran pouvwar dan sa pei la reste. Ki pou reste? Bagas. Se pou sa ki nou dir ki sa PNQ la, sa PNQ la ti pou fer extrememan mal a Pravind Jugnauth, so lantouraz, MSM. Selman, goalkeeper inn rant an ze. Eski mo pou rapel bann kamarad, hein, ki apre ki mo gagn enn apel telefonik a 1h10 pou dir avan lakestion finn rezete, mo koz avek Madam Clark, biensir, mo irite, hein. Mo pa le, mo dir mo pa parl Zen Speak. Me biensir, mo get, ok, inpe, kouma nou dir, responsabilite, responsabilite, calm down inpe, ok. Mo get seki ena dan Standing Orders, mo ena enn responsabilite pou al get le Speaker de Lasanble. E mo dir, biensir, mo bizin et akonpagne de whip de lopozision. E biensir, zot finn dir wi avek, san okenn problem. E mo rant la, mo pa pou disclose, me ena sertin kiksoz ki nou pa kapav pa dir. Mo dir sa, biensir, ok, nou koze, right, san okenn problem, okenn anbalaz, at least we have, ok, the freedom to speak, pou dir seki bizin dir. Madam Clark ti la. Madam, an prezans Madam Clark. Parski mo pa trouv ena okenn rezon ki fer lakestion ti bizin et rezete. Li kapav donn so interpretasion tel kel, dapre Standing Orders, nou osi nou kapav donn interpretasion. Me letan mo laba, mo akonpagne de whip de lopozision. Ou mem ou dir amenn whip de lopozision san okenn problem. Ou pa kapav dir li ki li vinn fer la. Ou dimann enn whip de lopozision, pe koz demokrasi parlmanter, an prezans enn lider de lopozision, e ou dir nou bizin et prezan la, enn reynion formel, e ou dir li ki li pe fer la. Me le moman li dir sa, avek rezon, le whip de lopozision, kanmem, ena so dignite. Li pa kapav res insensib e indiferan seki le Speaker inn dir. Me nou pa kapav res dan lareynion, nou bizin ale. Me se inkrwayab, so konportman, malerezman, anfin, kouma mo dir, my lips are sealed, mo pa pe dir plis ki sa. Alor, li rezet lakestion, ou konn le konteni de lakestion, nou pou sirkil, hein, bann linformasion ki nou, ok, ki nou highlight. E donk, mwa, mo pa trouv ena okenn rezon ki fer lakestion ti bizin et rezete. La, mo aprann bann kamarad Minister de Finans inn al koumans antam diskision avek Labank Mondial. Kone ki inn dir zot? Inn dir bann ofisie la, le bidze ki'nn prezante, korek? Le sif pa tally. Inn gonfle sif. Zot inn al laba pe rod deviz. Pe rod enn loan de 280 milion US dolar. E inn dir zot koriz zot kopi, fer seki zot fer, lerla va gete. Ala ki sitiasion nou ete azordi. Bon, bann kamarad, hein? Ok. Esham, sa va? Rajesh, Rajesh, petet. Rajesh? Wi, to bizin dir kouma si dir, Mo pe kalkile kouma pou koze, parski mo napa koz laba, li pa les mwa koze. Non, nou la, mem, hein, nou la, e vwala, hein, pou, dan sa konferans de pres, ki mo panse bien, bien inportan. E mwa, mo pa pou al repet seki le lider de lopozision e le whip de lopozision inn dir. E mo panse zot tou, lapopilasion, zot poz zot kestion. Kifer li rezet sa kestion? Kifer li azir koumsa? Parski zordi, li vinn konfirme ankor enn fwa. Parski manda parlman pe ariv alafin, zot 5 an pe al termine, eleksion deryer laport, ena telman skandal, sa enn lot pli gran skandal lor zot latet. Alor, Speaker inn met so manto dazan politik. Li pe azir, linn azir, ankor enn fwa, kouma enn azan MSM, azan Pravind Jugnauth. Li la pou kouver Pravind Jugnauth, li la pou anpes lapopilasion konn laverite e bann sif ki pou sorti dan parlman atraver sa kestion la. E se pou sa rezon la ki linn azir koumsa. Pena lot rezon la. Kot bizin protez Pravind Jugnauth. E la, mo pena okenn dout. Mo pena okenn dout ki linn bizin Pravind Jugnauth gagn kopi sa, linn donn li lord. Hein, to pena pou aksepte sa kestion la. Alor, linn vini taper, fezer, koz, kouma dir koze, koz bann langaz gra anver le whip de lopozision. Vremem, mwa osi, mo ti whip de lopozision, pa kone ki mo ti pou fer si mo ti dan plas Patrick, mo pa kone si mo ti pou kapav fer kiksoz ki pa bizin. Alor, lapopilasion bizin kone, kan nou pe koz sa dimoun ki nou pe koze la, sa bann sif ki'nn done la, nou bizin kone. E si kan sign kontra, Reza kapav dir mwa sa, kan dimoun sign kontra, li pou gagn batiman koumsa, pou gagn bann kontra. Si pa li pa'nn al labank ek sa papie ki'nn signe la, pou li gagn loan. Mo pe dir sa la. Savedir, li pa pou met enn sou, li'nn gagn kontra, li al dan State Bank, sa nou kone kot ena larzan, li gagn ek MIC, ek State Bank, de miliar e de miliar. Me sa ki lapopilasion, ou enn ti antreprener, al rod de kas dan State Bank. Al gete ki kantite difikilte pou gagn anprin. Alor, vwala inpe nou pozision li kler. Nou pa bizin dir sa dimoun la, Misie Gopee, ki li ete dan lakwizinn, ki li ete dan lantouraz Premie Minis, limem chairman, koriz mwa Reza ou lezot kamarad, chairman sa komite ki'nn mete dan land drainage, kot ena de miliar e de miliar, kot enn fwa dimoun pe soufer, inondasion, dimoun pe mor, pe gagn bann inkonvenians. Vwala inpe kot nou'nn arive, samem, li mem o sant de tou sa. Mo pa pou al repet tou sa ki lider lopozision, nou, MMM, nou asosie, nou bien ankoler, nou isi, antan ki enn parti prenant de lopozision. Mo ankor vinn dir, nou pe redir, zot lafin pe arive, komie laverite zot pou kasiet, pa zordi, pa dime, laverite pou deor, sou pou sou, zot pou bizin vinn rann kont, e sa ki ena pou met al bez dan prizon, pou bizin al bez dan prizon. Sa ki ena pou al reponn devan lakour, pou bizin reponn, gran gran fezer, zot pe koze dan parlman. Koumadir bann sin. Si ou get zot bann sin, Pravind Jugnauth kote pli gran sin limem li. Hein? Pli gran dimoun onet ki li. Pli gran dimoun korek ki li pena. Abe, les so ler, laklos pou sone biento pou li la. Hein? Enn lot sapit pou ouver pou li biento ek so Speaker tou. Lasansion de Gopee, selon zot, an ka enn sanzman de rezim, li pa enn size enn komision danket? Se sa? Le Parti Travayis, le MMM, Nouvo Demokrat, inn dir ki nou pou vinn avek enn Serious Fraud Office. E, ok, parski nou pa kapav ena seki nou apel enn institision kouma Financial Crime Politik, ki larm politik de lexekitif. E nou konn tou mintnan le ka devan Lakour Siprem, et cetera. Nou, nou dir nou pou vinn avek Serious Fraud Office e bann ka koumsa, sertennman, nou sa trete. Me an atandan, premie lie, fout boug la deor, dir li, tou sa bann pos, bann chairmanship ki pe okipe la, sa ale. Enn skandal de cette envergure, mwa, ti bizin inpe desans, fode ale. Me dikou, eski zot fer la FCC konfians petet pou fer enn lanket lor sa ka la? E ou la? My lips are sealed. E ou la? Ok, mersi boukou, hein. Dikou, paret ki Roger Phokeer ti finn donn enn signal konsernan Gopee. Me sa, mo demann ti poz kestion la, ti bizin lir inpe pou kapav tir larepons, fer lokazion la. Me paret ki avek lafer Gopee, le parlman, le Speaker, le Premie Minis, pe pran tou dimoun pou enn gopiav. Me sa kestion, Eshan la ki eye-opener. Hein, apre, bann lezot kamarad, pou twa osi, to ti donn kestion. Ouais, ok. Me donk, Li kapav, li, mo pa kone ki ena dan so lespri, so lespri kabose. Me mwa ankor, mo dir, kisannla sa, li om de pay, sa sir sertin. Se irigasion ki pe al deryer sa. War chest, trezorri. Enn parmi. Ok? E demann ou, ou trouv telman kontan ou pou pe tir soz, bann dimoun lor, hein, bann sant kiltirel, lor sa triang de redwi la. Sa krim la servi kisannla sa? Li inportan sa. Mo pa krwar li telman kontan ou kopi. Hein? Bon, mo kone kisannla sa. Wi, wi, bon, kouma zot kalifie sa reze de sa PNQ la? Me get sa, si li ti de bonn fwa, lematin mem, ti kapav apel mwa, dir mwa, nou gete, kom plizier fwa fer sa. Se kouma dir, ok, li dir, bon, ena enn parti la kapav tire, enn parti kapav lese, et cetera. Me nou pliye, nou devan. Bon, pa touzour, me si ti ena la, si ti de bonn fwa. Ou atann konbien ler-tan? 1h10, enn kestion ki ena avoye 9h mwin 15, 1h10 ou fer mwa kone, be, se de movez fwa. Ou pena mem, oublions la personne, ou bizin et respectueux des institutions. Lot fwa la, lor sa local government, ou pa kapav poz kestion. Right? Ou, kouma apel sa, sosisonn kestion, hein? Bann parlmanter, nou finn trouv sa lor PNQ. Sa, se enn pe tro. Se fin de règn, se, ou kone, kouma mo abitie dir, alafin, koste lespri sa vire, me koumsa. Li kler, li pran lord dan batiman trezor. Konpran la. Alor, enn deklarasion brev lor Victor du Parti Travayis an Angleter. Enn raz-mare, parey. Ou kone, kan ou o gouvernman e ou pa konn fer ladiferans ant le bien de Leta e le parti, ou oubliye ki ou lokater de Government House, me ena enn pri pou peye pou sa. Seki efektivman pou arive isi. Mo felisit Keir Starmer, ok, ki ou kone, li ena boukou kamarad a Moris. Ti enn ansien direkter pourswit piblik, e nou kontan ki zot inn gagn enn gran viktwar, pli gran viktwar depi konbien? 1800, 1800 kelke soz, hein, ok? E 32, si mo pa tronpe. Me selman zot inn dir, zot pou atle zot travay, zot ena boukou defi pou releve. E pou zot, se redonn la Grande-Bretagne so dignite ki li merite anpleman. Sasan tre bien ki bann defi la, lezokazion la res a et sezi. E biensir, pou nou, nou lintere, se lintegrite teritorial. Nou espere ki le diskision anklanse pou, ok, pou enn swit. Mwa, mo sir, demin, kan nou revinn o pouvwar, le diskision anklanse, li pou la, e pou nou, nou lintegrite teritorial, et cetera. Enn dernie kestion, eski zot finn pran konesans sa zizman de Lakour danoiz konsernan lakonpagni BWSI pour le délit de bribing officials à Maurice dan zafer Saint-Louis? E dayer, mwa, mo ti lider lopozision, mo ti demann lakestion. Ok, apre nou konn, ena arive KNW, me a se zour, mo pa'nn pran lektir de sa zizman la. Les nou diskit sa ansam avek bann kamarad. Ok? Li pa kriye letan sanze, li va fer. Ok. Hein? Ena deklarasion. Ok, bann boss, mersi boukou, hein. Zot gagn sa, nou fer isi, hein? Ok.